Phaikuni niphai 24 arni KSYC, KUYA lapen KFA songthom hamphang asong pen KAAC Principal Secretary aphan chetongdamsi Joint Director of Health Services cum Member Secretary District Health Society, West Karbi Anglong Hamren pen kepaklang pon voreng anghoi advertisement along SDH aphan anghoi kepanong pipedet aputhak pinpur alo kepajirdam. Pinpur alo along kejong pon ke bangso anghoi kepaklang puthot kecheng pen paklang thuvek nangji, jongsi klem bor-idet pulote lake mo sodak kachesong angdeng kedeng pon along KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi pherangke athengno ningje. Association, KSYC, lapen KUYA asong pen kedamtang 19 November arni discriminatory job advertisement Joint Director of Health Service West Karbi Anglong pen kipi abangke netum songthom pen abangke lake totally reject lo pen mantunya deng un-e netum ke. Deng un-e pusi pini netum memorandum along etok daklo. Lasi netum ladak pen kipu kangtung nangtum media through pen Tuliram Ronghang le the government lapen Joint Director Health Service West Karbi Anglong a-office an tum kipu kangtung abang lalo. La prapjin pen la che-en thu nang. Prapjin pen labangso advertisement labangso Karbi aphan kelangrok, Karbi aphan aman kepipe labangso advertisement ma che-en thu nang. Che-en thuthe pulote kevangjilang arni labangso kapache-enji aphan la government atum aphan labangso advertisement kachepa-cancel thuji aphan ko-an angdeng si klem nang ma netum kechesik ding dolo. Lapen SDH apharman phan 70 an panong pi pensi puthot voreng anghoi kepaklang pon nangji, jongsi klem ponpe pulote hamphang asong do-an chingrum pen erset phrungset pen kachesong asai dengji puta ningje thu. 19 arni medical department along NRHM along keklang GNM lapen ANM apo asakuri mate keklang, mate vacancy post along keklang along nelitum song do-an abangke ningduk chipilo. Lasi nelitum kaningje kangtung mate kipu kangtung ke lapu helo je, laso a-post along ST, P lapen SC lapen OBC atum aphan ke reservation dokoklo, ilitum Inglong aso mate SDH aphan ke reservation kave apot nelitum songthom pen ke lake totally oppose lo lapen ningduklo lapen kerak meme alam lo puke. Ilitum adim pen Joint Director Health and Mission pensi laso advertisement paklangdet aphi ilitum aphansi a-seat abang, reservation abang ave thudet, lapen bang aso aphansi reservation abang bikok, laso ningduk chipisi nelitum pini CEM sir aphansi ene memorandum isi pi pulo, alangli avedetlo, laso aphi ilitum Principal Secretary aphansi memorandum isi pilo. Lasi dak nelitum tokdaklo, nelitum dak a-post do-an ke dak nelitum Inglong aso aphan ansi nangpanong pi-et nangji. Lasi laso ateng jodi nangpipe pulote nelitum kevangji arni sitame democratic aron ateng pen nelitum kachesong nangkokji. Lasi nelitum non pen pulo je sodak pen je laso a-post abang keneko hoi nelitum Inglong aso atum aphansi pivek nangji pu abangke. Lapen laso reservation system abangke 2012 pensi a-act do pusi pu, lasi labangke la chi-remove nangji lapen akimi laso reservation act abang selam thu nangji pu abangsi neli la nangtum angno pen. News report, KTV News.